Hay que alargar el paquetito un poquito más, ¿eh? Alargar el paso un poquito más. Thank you.
Entre todo, la echaron sobre tus hombros. Tú no cediste a su peso, no la dejaste caer. Porque son muchos los que siguen con el mismo juego. Los que no gustan llevar la cruz que merecen, la del trabajo y la del sudor. Porque entre nosotros hay demasiados que sacuden su yugo y demasiados que llevan los ajenos. Porque también escudrillo el hombro. Porque aún hay esclavos que sudan y tiranos que engordan. Perdónanos, Señor. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Oremos. Te pedimos, Señor, que los que hemos sido accionados con el ejemplo de la pasión de tu Hijo, estemos siempre dispuestos. Más despacito, a mano izquierda la entupo. Un poquito más. Un poquito más. Vale. Tercera estación. Jesús cae por primera vez. Te adoramos, Cristo, y tal vecino, te empujaron. Fueron muchas las manos que empujaban. Muchas. Querían verte caer. Y lo lograron. Señor, son tantos hoy también los que empujan. Son muchos los jóvenes que caen. Ellos en la haraganería, en el odio, en la negra codicia. Ellas en la liviandad. Pero... ¿quién tiene la culpa? Por ellos te pido, por los de arriba, que pujan con su injusticia y su trapacería. Por todos los que empujan, por mí que tanto empujé con mi mal ejemplo. Perdónanos, Señor. Cuarta estación. Jesús encuentra a su madre. Tú la encontraste en la calle. Tú, el Hijo del Hombre. Ella, la Señora. Y presentaste en nuestras calles y encuentros. Por eso, por nuestra calle y por nuestro encuentro, con la mirada de todos los hombres, sobre todo las mujeres, porque ya el respeto desapareció en los hombres y sacude en su cruce. Porque ya en ella... el Espíritu Santo. Oremos. Oh Dios, en la pasión de tu Hijo, la espada de dolor traspasó el alma de la gloriosa Virgen y Madre María. Concédenos por su mediación amorosa que la Iglesia, asociándose con María la pasión de Cristo, merezca participar de su resurrección. Por Jesucristo nuestro Señor.
Quería libremente ayudarle. Nadie. Hubo que mirar a los hombres con sus cruces, irados. Los que hacen teatro de su misericordia y compran el cielo con las pesetas que sobran, como yo, Señor, con mi atroz egoísmo y mi fachada honorable. Quien no lleve su cruz detrás de mí no puede ser discípulo mío. Tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oremos. Manos paso. Sexta estación. La Verónica enjuga el rostro de Jesús. Te adoramos, Cristo, y te bendecimos por tu santa genuflexión al mundo y a mis pecadores. Nadie se atrevía hasta que salió una mujer, una beata, y se reirían todos de ella. La empujarían, la pisarían, pero en sus lienzos quedó el milagro. Igual, exactamente igual, hoy el miedo nos domina. El miedo que tienes tú de perdonarnos, ese inmenso miedo al mundo, a su juicio y su condena. Porque hay una cobardía epidémica entre nosotros y todos dejan pasar el mal y nadie se atreve. Porque en tanto tú solo caminas con la sangre y el barro sobre el rostro. Porque yo también me hice... el indiferente y el espectador, porque todos nos reímos de la beata. Por eso, por nuestra falta de virilidad cristiana, perdón, Señor, perdón. Séptima estación. Jesús cae por segunda vez. Te adoramos, Cristo, y te bendecimos. Otra vez te empujaron los mismos, los de siempre. El culto fariseo y el soldado rudo. El príncipe de derecha y el zafiro de la plebe. Y tú quedaste bajo la cruz. Ahora te pido por todos los empujados, los que no se elevan, los que no se levantan y los que no saben levantarle. Le tiraron a la ruina, le tiraron a la cárcel, le tiraron al barrio de la miseria, le tiraron al bar de la lujuria. Y bajo la cruz de sus pecados, ahí están. Por ellos y por mí, víctimas también, Señor, tú lo sabes. De los que me enseñaron a mentir, a aprovecharme y a ensuciarme, perdónanos, Señor. Gracias.
Te adoramos, Cristo, y te bendecimos. Lloraban ellas y tú reprendiste sus lágrimas. Querías algo más que llanto. Querías obras. Hablaste del infierno y seguiste tu camino. ¿Cuántas plañideras y sobre todo plañideros inútiles estorbos por nuestros tiempos? Todos los que se quejan, los que protestan, los que votan en contra, siempre con sus hombros sin cargas ni cruces. Los que salen al camino a ver cómo otros sudan, plañideros de mi patria. ¿Y yo? ¿Qué he hecho yo y en qué he sufrido para quejarme tanto? Señor, perdona la hipocresía de las lágrimas. Perdona los pecados de cuantos se arrepienten. Crea en nosotros nuevos y sinceros corazones, a fin de que arrepentidos sinceramente de nuestros pecados, obtengamos de ti, Dios, de toda misericordia, perfecta remisión y perdón. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Paso. Querías más, pero pudiste. Había que llegar hasta el fin y llegaste. Por eso nos perdonarás a todos los que se cansaron, a todos los que de veras sufrieron y cargaron, pero al fin quedaron rendidos ante la tercera caída o la tercera faena. Los que se cansan, Señor, los que buscaron excusas para su defección y su pesimismo, los que dijeron que para qué más, los que no quisieron seguir haciendo el primo mientras tantos espectadores se daban la buena vida. Ellos y yo con mis baches de misantropía y mis rachas de desconfianza. Yo tantas veces con mis ilusiones por el suelo. Perdón. Señor, perdón. Reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios omnipotente y eterno, que quisiste que tu Hijo sufriese por la salvación de todos. Haz que inflamado en tu amor sepamos ofrecerte a ti como ofrenda viva. Por Jesucristo nuestro Señor. Te bendecimos por tu santa cruz redimida y entregada. Te dejaron sin nada, bienaventurado de tu pobreza de sangre y desnudez, y tú les bendecías y les perdonabas. Hoy también les perdona a todos los que te despojan y a todos los hombres de rapiña y de codicia, a los que llaman operaciones a sus robos y negocios, a sus crímenes. Los maldecidos en tus parábolas por su hambre de riqueza. Los que no entrarán por el agujero de la aguja, los que se juegan a los dados la túnica de los pobres. Perdóname, Señor, porque también yo quise quedarme con algo y también yo no creí en la bienaventuranza de la pobreza. Perdóname, Señor, tú pobre y desnudo, a mí codicioso y arropado. En la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden, los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Tu gracia para soportar gozosamente los sufrimientos de esta vida temporal, confiada en la gloria que ha de ser revelada. Thank you.
carne quedó abierta, floreciendo el árbol seco de la cruz. Dios te salve María, gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, quienes el mundo no ofrece consuelo y presta poca ayuda. Cuenta con nosotros para dar esperanza a los desesperados, amor a los que no son amados, paz a los atribulados y descanso. La décima estación, buen Jesús, la contemplación, mirándote desde tu derecha como siéndote desde tu izquierda. Nuestros muertos, los que te confesaron y los que te negaron, los que hoy... Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Oremos. Oh Dios, tú entregaste a tu único Hijo la muerte en la cruz para nuestra redención y por su gloriosa resurrección nos liberaste del poder. La estación, el descendimiento. Te adoramos, Cristo, y te bendecimos por tu santa cruz de Cristo. Tu cadáver está sobre el seno de la madre. Todo está silencioso, terriblemente silencioso y en sombras. Ahora te pido perdón sobre esta sombra y silencio para los que se escaparon a la ciudad, para los que no creyeron, para los que dejaron sola a tu madre. Y para los que humildes, mientras los demás corrían, te bajaron de la cruz. Te pido perdón para los sencillos, para los humildes, para los infelices, para los que quedan cuando los otros huyen, para los que pecan por infelicidad y hacen sus servicios por rutina, y para... Cuidado con el bordillo, ¿eh? Porque la plaga del desánimo, de la fatiga y de la deserción cubre mi tierra. Y porque yo mismo me siento atacado, llorando ante tu sepulcro y el de nuestros muertos. Dios, llena eres de gracia, Señor, es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre. Gloria al Espíritu Santo. Oremos. Oh Dios, cuyo Hijo bendito fue puesto en su sepulcro en el buen reino glorioso y eterno, donde vive y reina por los siglos de los siglos. Amén. Gracias.
adelante, Francis. Hay que alargar el paquete un poquito más, ¿eh? Alargar el paso un poquito más.